Донбасс аталанӑвӗн пӗрлешӗвӗ тата Чӑваш Республикин энергетикӑпа промышленноҫ министерстви электротехника кластерне йӗркелесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ку ӗҫ-пуҫ промышленноҫ министерствин анлӑ ларӑвӗнче иртрӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Промышленноҫ аталанӑвӗ республикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен экономикин тӗп пайӗ шӑпах промышленноҫ предприятийӗсенчен тӑрать. Мана хама та, правительствӑна та пӗлтӗр туса ирттернӗ ӗҫ самаях савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн эпир йывӑр ҫул пулнӑ пулсассӑн та промышленность аталанӑвӗн темпне чакармасӑр, унсӑр пуҫне нумай хамӑр палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пултартӑмӑр. Вӗсен шутӗнче Донецк тата Торез электротехника завочӗсене тӗрев пани. Иртнӗ ҫулта Чӑваш Ен ку енӗпе чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ. Халӗ вара кластер йӗркелеҫҫӗ. Ӗҫе ҫапла йӗркелени предприятисене аталанма, регионсене кирлӗ продукципе тивӗҫтерме май парать. Эпир пӗлтӗр темиҫе ятарлӑ площадкӑсем те туса хума пултарнӑ. Ку ӗнтӗ особая экономическая зона, уйрӑм технопарксем тата патшалӑх енчен те тӑвакан индустри паркӗсем. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫывӑх ҫулсенче ҫакӑн пек тӗрлӗ предприятисене, пысӑк предприятисене, вӑтам тата пӗчӗк предприятисене аталанмалли майсем туса пани, паллах ӗнтӗ, пуласлӑха та татах та хастартарах утма май парать тесе шутлатӑп эпӗ. Майсем туса пани инвестицисем те хывма пулӑшаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта республикӑна укҫа хывасси те ӳснӗ. Ку лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫланипе ҫыхӑннӑ, палӑртрӗ республика ертӳҫи.